Войся рейдъяс посёлокын ӧні нуӧдӧны дугдывтӧг. Вӧрса гӧсьтъяс дзикӧдз вельмисны, петӧны уличьясӧ йӧз дорӧ, волӧны посёлок шӧрӧдз весиг. Княжпогостский район сейчас на самом первом месте. Княжпогост район ӧні медводзын, синдорын тырыс кӧин. Вӧралысьяс ӧні сэні бура уджалӧны. Мытшӧдсӧ ми венам, дерт, но кутшӧм ӧдйӧ тайӧ артмас, висьтавны сьӧкыд. Кык во видзисны кӧинъяскӧд тыш вылӧ Мордінса вӧралысьяс. Таӧдз рудбӧжаяс сиктысь эз петавны, дугдывтӧг пон да гортса пемӧсъясӧс гусявлісны. Охотники очень заинтересовались. Кыйсьысьясӧс ёна ышӧдіс республикасянь мынтӧд. Уна кӧинӧс кыйисны, таво со ни ӧти эз сюрлы нин. Эм, шуӧны, кӧнкӧ кок туйяс, но ылын миянсянь лӧнь таво лоис. Ӧти кӧинысь вештӧны 20 сюрс шайт. Рудбӧжаяслӧн лыдыс ёна кутіс чинны. Данная мера, она повысила заинтересованность охотников в добыче волков. Мынтӧдыс збыль ёна ышӧдіс вӧралысьясӧс. Со и кӧиныс чиніс, и понъяс ловъяӧсь, и гортса пемӧсъясӧс оз нин кыскавны. Февральын республикаын кыйисны 10 кӧинӧс, медся уна юркар дорын. Ёсь пиняяс весиг Сыктывкарса дачаяс дорын шӧйтӧны, висьталӧны олысьяс. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Дмитрий Булаев, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.